Nah, untuk penulisan function, jadi selalu diawali dengan kata function dan diikuti dengan nama functionnya, kemudian dilanjutkan dengan dalam kurung argumen atau parameter. Nah, dilanjutkan dengan kurung buka dan kurung tutup. Nah, untuk penamaan di sini sama ya dengan penamaan di dalam variabel PHP ya. Tidak boleh menggunakan reserved word ya, kata-kata yang sudah menjadi suatu perintah di dalam PHP ya, seperti strlen, string, explode, implode, itu tidak boleh ya. Nah, nama diawali dengan huruf atau underscore. Nah, oke, kita akan coba untuk membuat sebuah function. Di sini saya akan membuat sebuah fungsi atau function, yaitu jumlah. Nah, fungsi ini akan menjumlahkan dua bilangan. Di sini saya menggunakan variabel A dan variabel B. Oke. Nah, kemudian masuk ke dalam hasilnya, saya masukkan dalam variabel C. Oke. Nah, ini function untuk membuat suatu proses penjumlahan ya, dua buah bilangan, kemudian langsung ditampilkan hasilnya ya. Nah, memanggilnya bagaimana? Nah, jadi kita cukup memanggil namanya beserta argumennya. Karena namanya jumlah, maka di sini saya ketik jumlah. Nah, berapa nilai yang akan saya proses? Nah, itulah yang dimasukkan ke dalam argumennya. Akan saya isi 3 dan 5. Oke, kita simpan, kita lihat hasilnya. Oke. Jumlah 3 plus 5 sama dengan 8.